райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Хъарм ӕмӕ уыл райсаст райсомтӕ сӕуӕт! Ацы сӕумӕйӕ дӕр та нӕ Идаримӕ фӕнды нӕ зӕрдӕйы хорз уаг сымахимӕ дих кӕнын. Ома, Алинӕ, зӕрдӕхӕлар кӕй стӕм, уый тыххӕй дзурыс? О, цы ис, уый зӕгъын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Хорз уӕдӕ, Алинӕ, нӕ равдыстмӕ дӕр рахизӕм. Абон у ӕвддӕсӕм февраль, дыккаг. Кӕд нӕ синоптиктӕ нӕ сайынч, уӕд кӕсджын хур. Кӕдӕм хъару нӕма ис, уӕддӕр нӕ йӕ фӕлмӕн хъармӕй барӕвдауджын. Идар, адӕймаг хъуамӕ йӕ зӕрдӕйы уагыл ӕрдзы ивӕнтӕ ма зыной адӕймагӕн, хъуамӕ тымыгъ бон дӕр хӕлар зӕрдӕ уа. Абон цыдӕр сӕрдмӕ синзастӕй кӕсыс бирозон. Кӕд мыййаг хӕлардзинады бон у? Эх, Идар, базыдтай йӕ. Абон у хӕлардзинады бон. Мӕ ныхӕстыл не ууӕндыс? Уӕд Габуты Альбинӕмӕ байхъус ӕмӕ баууӕндой мӕ ныхӕстыл. Ама дӕ хорзӕхӕй. Дуне ӕмӕ Ирыстоны цы ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцыд ӕвддӕсӕм февралы, уыдоны кой уын ракӕндзынӕн ӕз, Габуйон. Абон 1900 фыццӕгӕм азы райгуырд Агния Барто. Йӕ ном зонгӕ у алы сабийӕн дӕр. Йе сфӕлдыстад баст у сывӕллӕттимӕ. Архайдта, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕртӕ хӕларӕй ӕмӕ кӕрӕдзиуарзгӕ цӕрын ахуыр кӕной. Йе мдзӕвгӕтӕ фыст сты хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагӕй. Ӕнӕкӕсгӕ дӕр сӕ тынг ӕнцон у бахъуыды кӕнын. Не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдыл лӕууы «Наша Таня громко плачет», «Идет бычок качается», стӕй «Зайку бросила хозяйка» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Бар мын раттут ӕхсӕрдӕсӕм февралы цы нысаниуӕгджын цау ӕрцыд Хуссар Иры, уый кой дӕр ракӕнын. Уыцы бон 1926 азы кусын райдыдта Ляхвайы электростанцӕ. Уыцы мадзал ахъаз фӕци экономикӕйыл размӕ ахӕцынӕн. Хъӕдфадӕн завод, стӕй хӕдзары дзаумӕттӕ кӕнӕн фабрикӕ Гуырдзыстоны электрон тыхӕй суӕгъд сты. Ацы къуыри бӕрӕгбӕттӕн сӕ нысаниуӕг ӕрмынӕг ис. Уымӕн ӕмӕ райдыдта сӕ сӕйрагдӕр сӕрф-къахӕнтӕ, хонынц ма йӕ урсы къуыри дӕр. Рагзаманты-иу алы ӕфсинӕн дӕр йӕ къӕбицы ӕмбӕхст уыдис хӕдзарон царвы къус. Славянаг адӕм ацы къуыри кӕндзысты лауызтӕ ӕмӕ судздзысты быдыргътӕ. Уый сӕ рагон фыдӕлтӕй цы муртаг дины скъуыддзӕгтӕ баззад, уыдон сты. Махмӕ та сӕрфкъахӕнты кувынц ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц комбӕттӕнмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ-иу абонӕй райдыдтой сӕ уалдзыгон кусӕнгӕрзтӕ цӕттӕ кӕнын. Уӕрдоны цалхӕй, цӕвӕгӕй иууылдӕр хъуамӕ уой рӕвдз. Ацы бонӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уалдзӕгмӕ. Урсы къуыри хъӕуы алкӕимӕ дӕр бафидауын, кӕд искӕй зӕрдӕхудты бацыдтӕ, уӕд. Алкӕмӕн дӕр ӕнӕвгъауӕй хъуамӕ тауӕм нӕ уарзондзинад ӕмӕ зӕрдӕйы хъарм. Хӕц. Идар хердӕ бауырныдта хӕлардзинады бон кӕй у. Фӕлӕ иу цыдӕр цау дын радзурон, абон мыл цы рцыди, мӕ атызмӕг дӕн. Абон куыстмӕ хӕдтулгӕйыл цӕугӕйӕ тынг смӕсты дӕн. Иу нӕлгоймаг афтӕ фӕкаст ӕмӕ фӕндаг ӕрмӕстдӕр уымӕ хауы, афтӕ йӕм фӕкаст. Чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ мын мӕ хӕдтулгӕ скъуырдтаид. Цӕмӕй мӕхимӕ ӕрцӕуон, уый тыххӕй радио баифтыгътон ӕмӕ ирон зарӕг мын мӕ маст ӕрбайсӕфта. Ир афтӕ мӕ хӕдтулгӕ скодтон хъӕрӕй зарӕг, мӕ ӕз дӕр ныззарыдтӕн мӕ афтӕ рауад. Алинӕ, уымӕ тынг раст бакодтай. Хӕлар зӕрдӕйы бон куыд хъомӕ райдауай ӕнкъард зӕрдӕйы уагӕй. Ницы хуызы нӕ хъӕуы афтӕтӕ кӕнын. Ӕз Нӕ йӕм барын. Аз иу хатт хъуамӕ цӕуа ӕрмӕстдӕр хӕларзӕрдӕ. Хӕларзӕрдӕ хъуамӕ цӕуат ӕрвылбон дӕр адӕм. Тынг раст Салам! Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕ райсом Дӕ райсом хорз, Алла. Хорз райсом тӕвд цӕуӕт ма алкӕуыл дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ уайтагъддӕр бамбӕрстой, абон нӕ уазӕг кӕй у Битарты Алла. Бузныг. Дӕ хуызӕн хъазӕг адӕймаг куыд райдауы йӕ райсом? О, фӕгӕпп кӕнын, музыка стыр громкостыл си кӕн. Можно ма цъус уырыссаг Ды цин кӕ хӕлардзинады бон, ӕндӕр уырыссаг дӕр-иу баппар. Залы бон дӕр цин кӕнын, Хуыцауӕн стыр бузныг, зӕрдӕ хъуамӕ хъӕлдзӕгдзинад ӕрвылбон дӕр. Мӕ уӕд уӕ алы хъуыддӕгтӕ дӕр Уӕ разӕй тулдзысты мӕ цӕудзысты нӕмӕнгӕй уын дзурын, уый у 100% афтӕ. Кӕд уӕ интерес кӕны, куыд, куыд цӕуы цы хъуыддаг, уӕд бафӕрсут мӕ радзурдзынӕн исты хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ фарстатӕ цӕттӕ сты, нӕ? Мах ӕрцӕттӕ кодтам Идар Табавши. Зӕгъ-ма уӕдӕ, цы у йӕ бындур хӕларзинадӕн ӕмӕ ахӕм хъӕлзӕгдзинадӕн? Цӕмӕй хъӕуы райдайын? Адӕм, хъӕлдзӕгдзинад, хӕлардзинад и алкӕй мидӕг дӕр. Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ мидӕг ис уыцы тала. Стӕй адӕймаг куыд стыр кӕны, афтӕ ныхъхъӕбӕр вӕййы байдауы, ныххус вӕййы байдауы. Уыдон сты тар хъуыдытӕ, тасдзинад. Мӕ афтӕ ныхъхъӕбӕр вӕййы байдауы уыцы хорздзинад адӕймагы. Дӕ хорзӕхӕй баххуыс кӕн уӕдӕ адӕмӕн раргомӕй кӕн, куыд ис кӕнӕн, хӕусы мӕнӕу кӕсы хоныс, уый байгом кӕнӕн. Хъуамӕ адӕм бамбарой, уыцы апп у уыцы хӕлардзинад. Фӕлӕ йыл хъӕбӕр вӕййын байдауынц. Мӕнӕ уын бӕлас дӕр зӕгъдзӕн, къалиу куыд растдӕр вӕййы, мӕстӕй мӕнӕ къара цъар мӕл ныхъхъӕбӕр вӕййын байдауы. Мӕ адӕм хъуамӕ базоной, Мӕнӕ уыцы зернойӕн йӕ алыварс плевела чи у. Да машинӕйы рахастон, мӕ зерна дӕр мемӕ рахастон, цӕмӕй уын ӕй фенын кӕнон, мӕ мӕ ферох и. Хъуамӕ адӕм бамбарой, что уыцы лишний цыдӕртӕ сты, мӕ сӕ хъуамӕ акалой, ӕндӕра сӕ доброта мидӕгӕй баззайдзӕн мӕ нӕ рарӕздзӕни. Уыдон сты тар хъуыдытӕ. Йӕхи взӕр ничи нхъӕлы, алкӕмӕ дӕр тынг бирӕ уарзондзинад вӕййы. Фӕлӕ цӕмӕдӕр адӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ Добрикойы уарзондзинад сӕм куы уа, уӕд это слабость. Адӕм сӕ хорздзинад, сӕ уарзондзинад байдзаг кӕнын байанц мӕнӕ уыцы цъарӕй, уыцы хъӕбӕр цъарӕй. Куыд дӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй мӕнӕ алы адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн сӕрды йӕхицӕн цыдӕр фӕлгонц скӕнын байдауна, мӕнӕ сценӕйыл куыд вӕййы, афтӕ. Мӕнӕ алы йӕхӕдӕг куыд загъта, зын цард у, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы. Ӕз фӕлмӕнзӕрдӕ кон уӕд мӕ адӕм афтӕ ӕнхъӕлдзысты. О, бирӕтӕ афтӕ хъуыды Бирӕтӕ афтӕ, бирӕтӕ адӕм цӕрынц маскъаты, адӕм куы йӕ базониккад. Амӕй размӕ кӕдӕмдӕр фӕхуыдтой. Ма афтӕ бадтӕн, нӕ, ма афтӕ адӕммӕ кастӕн. Мӕ иуылдӕр уыдысты маскъаты взӕр, мӕнӕн нӕй взӕр адӕймаг. Куыддӕр сын батӕригъӕд кодтон. Ӕнкъардгонд нӕ? Адӕмы скӕнынц маскъатӕ кӕйдӕр тыххӕй. Адӕмы дзысты фидар мӕ тыхджын. Уыцы мусор куы акалой, уӕд мӕнӕ сӕ зерно чи уый росток ратдзӕн мӕ байдзаг уыдзысты уарзондзинадӕй. Мах уый тыххӕй ӕрцыдыстӕм, мӕ уыдзыстӕм амондджын ацы царды. Ӕндӕр нын нӕй гӕнӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, адӕм, уӕхиуыл байдаут кусын. Сӕй уӕдӕ мӕн афтӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм ашы къахсӕфтӕ, нӕ? Цӕмӕй сыгъдӕг зӕрдӕ уай, ӕнгомдзинадыл архайай, хинӕйзаг бынтондӕр ма уай, фыццаджы хъӕуы райдауын хи хъуыдытӕй, нӕ? Адӕймаг хъуамӕ ӕрбада психологимӕ дӕр нӕ, фӕлӕ йӕхиимӕ. Алы адӕймаг йӕхицӕн у психолог, раст нӕ зӕгъын? Фӕлӕ ицыдӕр уыд зӕгъон. Адӕймаг хъуамӕ байдауа ныма йӕ митӕм кӕсын, раст ми бакодта ӕви нӕ, стӕй йӕ ныхӕстӕм, стӕй фӕстаг ӕрцӕуы йӕ хъуыдытӕ. Цӕмӕй дӕхи базонай, уый тыххӕй дӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, уый тыххӕй хъӕуы фӕрсын чингуытӕ. Тынг хорз хъуыды сӕумӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕр бахудтимӕ мӕ чиныгӕй райдайын дӕр тынг хорз у, стӕй бирӕ зонддзинӕдтӕ цӕгӕй дӕр ахсджиаг сты царды, тынг хорз ныхӕстӕ загътай. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй. Афтӕ нӕ вӕййы, адӕймаг афтӕмӕй райгуыры ӕмӕ уыцы зонддзинӕдтӕ нӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕуӕн дӕр уыди ахӕм рӕстӕг, кӕд ӕй бамбӕрстай, зӕгъгӕ, хъуамӕ йӕ адӕмӕн дзурон ӕмӕ мӕнӕ куыд вӕййы нысан дӕхицӕн скодтай, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ интернеты тыгъдады дӕ видеотӕ арӕх ис фенӕн, уый. Сусӕггаг никӕмӕн у, нӕ? Мӕ адӕммӕ сидыс, цӕмӕй афтӕ уарзондзинадӕй сӕ кӕсой цардмӕ. Уыцы нысан дӕхицӕн скодтай, нӕ куыд бамбӕрстон? Уадзын адӕмы зӕрдӕты уарзондзинад. Мӕ сӕрӕй афтӕ фӕкаст, ома йын ахӕм нысан нӕ уыдис, цӕмӕй сӕ парахат кӕна. Мӕнӕ дзуапп радта, хъуыды дӕр мӕм нӕ уыди ахӕм хъуыды. Фӕлӕ мын тынг ӕхсызгон у, адӕм мӕм афтӕ кӕй откликаться кӕнынц, тынг бирӕ фыстӕгтӕ райсын мӕ сын цӕмӕйдӕр баххуыс дӕн, ныхасӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, Хуыцау мын ахӕм тых кӕй радта, мӕ кӕмӕндӕр ӕххуыс кӕнын ныхасӕй. Уыйас адӕмы хсӕн дӕ миддунемӕ ӕввахсдӕр чи сты, уыдонӕн сӕ хыгъд фылдӕр сты. Ау, мӕ махӕм адӕм дӕр имӕ мӕ чи нӕ уарзы. Нӕ мӕ уырды. Гӕнӕн имӕ 1%, фӕлӕ мӕ уыдон дӕр бауарздзысты 100% Бонӕн йӕ фӕстагмӕ. Мӕнӕ мӕ мерын дӕр дыууӕ фыстӕг ӕрбацыди. Ӕндӕр хуызӕн уӕм бакастӕн уӕ, куы дӕм байхъуыстон. Мӕ ӕз нӕ сомневаться кӕнын, уый тыххӕй мӕ мӕ уыйас уарзондзинадимӕ мӕм чи фӕфыссы взӕртӕ, уыдонӕн гӕбуа кӕнын, ахӕмтӕ. Ӕмбарынӕй, ӕмбарынӕй цӕмӕ фыссынц афтӕ, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ацы къара бӕззын у мӕ нӕ хатын сӕ уарзондзинад. Мӕ ӕз гӕнӕнимӕ ныхасӕй аппарон. Мӕ бон у мӕ схъарм кӕнон уарзондзинадӕй, уыцы адӕймагӕй, ис мӕм уыйас уарзондзинадмӕ, йӕ апп райхӕла. Мын мах дӕр ма нӕхӕдӕг куы схъарм сты. Атӕвдтӕн. Атӕвдыстӕм, нӕ, да. Уӕдӕ. Алло, Зоныс ӕй мӕздӕр адӕмӕн куыддӕр баххуыс кӕнын. Ой, ой, уже йӕ фӕхатыдтӕн. Ды дӕр ныхасӕй тынг ӕххуыс кӕныс. Ӕмӕ ма сын стӕй баххуыс кӕнын байдан мӕ гороскопы руаджы. Бафӕрсма мын ӕй мӕнӕн дӕр. Сӕй уӕдӕ байхъусӕм, нӕ? Байхъусӕм, байхъусӕм. Астрологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон пайдахӕссӕг хъуыддӕгтӕ аразыны бӕсты хуыздӕр уыджын бӕллицтыл ахъуыды кӕнынӕн. Фӕлӕ сӕй алы нысанмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Овен, фыркъа, абон уӕ ницы бахъыгдарджын уӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтат, уыдон сыххӕст кӕнынмӕ. Уыджын фадат адӕмы фӕлтӕрдзинадӕй исты базонын. Бон иттӕг хорз у финансон фарстатыл ӕрныхас кӕнынмӕ. Ӕрмӕст-иу сыл рагацау лӕмбынӕг ахъуыды кӕнут. Телец, гал, боны райдианы хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ куы нӕ уайой, уӕд ма мӕсты кӕнут. Алцыдӕр нӕ сӕвджын куыд нывӕстгонд у, афтӕ. Ӕхца ӕмӕ исбоны тыххӕй быцӕутӕ не мбӕлы. Боны дыккаг ӕмбис арвитут уӕ ӕмбӕлттимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕрцӕуджысты ӕхсызгон ӕлхӕдтытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Близнецы, Фаззӕттӕ, уӕ алыварс адӕмимӕ абон зын уыджын иумиаг ӕвзаг ссарын. О, фӕлӕ уӕ бон уыджын зынзинӕдты сӕрты ахизын ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй. Хорз кӕй зонут, уыдонимӕ уӕхи бахизут дӕргъвӕтин ӕмӕ сусӕгзинӕдтӕ журынӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ уӕм ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзыной уазджытӕ. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг, ахсджиаг хъуыддӕгты хъӕппӕрис уӕ къухтӕм куы райсат, уӕд ӕнтыстджын рауайдзысты. Уӕ фӕндӕгтыл ӕвзӕрдзысты сӕлхдуртӕ, фӕлӕ уӕддӕр уӕ нысантӕм тырнджыстут. Бон ма бӕззы ног зонындзинӕдтӕ базонынӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ уын фӕзына ног зонгӕтӕ ӕмӕ хъарм ахастытӕ. Лев, домбай, уӕ хъуыдытӕй уӕ бон у адӕмы уӕхимӕ ӕргомдӕр ӕрбакӕнын ӕмӕ цӕдисы мбӕлттыл сымбӕлын. Рагон хӕлӕрттӕ уын ӕхсызгонӕй баххуыс кӕнджысты. Стӕй ма ӕнӕмӕнгӕй баулӕфынӕн дӕр рӕстӕг ссарут. Уӕ боны хыгъдмӕ бахӕссӕн ис изӕры цымыдис мадзӕлттӕ дӕр. Дева, чызг, кӕд бафӕразат удынчойад бахъахъхъӕнын, уӕд уыл рӕдыдтытӕ не рцӕуджын ӕмӕ раст уынаффӕтӕ рахӕсджыстут. Уӕ алыварс ӕххуысхъуаг адӕмӕн дӕр ахъаз бакӕнджыстут. Боны райдиан уал чи зоны ӕрцӕуой ӕхсызгон чи не сты, ахӕм цаутӕ. Бахизут уӕхи ӕнӕхъӕугӕ уайдзӕфтӕй дӕр. Уый уал мӕ гороскопӕн йӕ фыццаг хай, фӕстӕдӕр та ӕмбӕлджыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Дарддӕр кӕнӕм нӕ афӕлгӕст иннӕ нысантыл дӕр. Висы, бӕрцбарӕнтӕ, ӕмбӕлон бон у ныхас кӕнынӕн. Уыджын уын фадат ахсджиаг хъуыддӕгтыл дӕр ӕруынаффӕ кӕнын ӕмӕ рагон фарстатӕн дзуаппытӕ ссарын. Бонӕн йӕ дыккаг хай бӕззы балцы ацӕуынӕн. Скӕнджыстут ног цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕзӕугӕ зонгӕтӕ. Скорпион, кӕд ды, кӕд уӕм исты ахсджиаг хъуыддӕгтӕ ис, уӕд сӕ хи фӕрӕзтыл ӕнцой кӕнгӕ аскъуыддзаг кӕнут. Гӕнӕн ис ӕввахс адӕмимӕ ӕрцӕуой быцӕутӕ ӕмӕ ныхмӕлӕудтӕ. Стӕй ма ӕхсаимӕ барст фарстаты хъауджын къӕрцхъус уӕвын. Стыр ӕлхӕдтытӕм дӕр ма батагъд кӕнут, ӕндӕр бонмӕ сӕ аиргъӕвут. Стрелец, фатӕйхсӕг. Ашы бон уын йемӕ хӕссы бирӕ хӕстӕ. Сӕ аиварс кӕнынӕн бахъӕуджысты ныфс ӕмӕ хъару. Дызӕрдыггаг уӕм чи кӕсы, ахӕм проектты инвестицитӕ ӕвӕрын нӕ хъӕуы. Ашы фарстаты ӕруынаффӕ кӕнут ӕууӕнкджын адӕмимӕ. Козерог, цӕу! Ашы бон хъӕзныг уыджын ӕхсызгон цаутӕй. Уӕ ног хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕнджыстут ӕмӕ ӕмбӕлджыстут уӕ миддунемӕ ӕввахс чи у, ахӕм адӕмимӕ. Уӕ изӕр арвитут бинонты хсӕн, ӕхсызгон сын уыджын уӕ хъусдард. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма райсат ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрттӕ. Водолей, дондзау. Абон тынг хорз бон у ахсджиаг фарстатыл ӕруынаффӕ кӕнынӕн. Уӕ интуицийы фӕрцы скӕнджыстут раст хатдзӕгтӕ. Чи зоны ӕмӕ уӕм ӕрбахауой ӕхсайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Дуканитыл ӕрзилынмӕ ма фӕтагъд кӕнут, ӕхсайыл фӕстауӕрц кӕнут. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Куысты фарстатӕ абон ӕнӕбӕллиццаг сты. Сӕ фӕстиуджытӕ быцӕутӕм расайджысты. Уӕ хъуыддӕгтӕм ӕввахс се ппӕты ма бауазут. Фӕлтау кӕуыл тыхсут, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнут. Боны кӕрон хорз хабӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Уый адыл мӕ гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕндтӕ уӕ къухты бафтӕд. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Райсом хорз. Абон аныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕн хъӕуы фыццаг дӕндӕгтӕ хос кӕнын, кӕд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ивд ӕрцӕудзысты ӕнӕивгӕ дӕндӕгтыл. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ фыццаг дӕндӕгтӕ нӕ хъӕуы хос кӕнын, уымӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ивд ӕрцӕудзысты ӕнӕивгӕ дӕндӕгтыл, фӕлӕ уыцы хъуыды раст нӕу, уымӕн ӕмӕ дзыхы хсӕн кариозон дӕндӕгтӕ сты инфекцийӕ ӕппынӕдзухы хос, кӕцы ӕндавы ӕнӕхъӕн буарыл дӕр. Сывӕллоны дӕндӕгтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй сывӕллон раст хӕра ӕмӕ рӕза. Стӕй ма уӕллаг дӕндӕгтӕ бахудгӕ цы дӕндӕгтӕ зынынц, уыдоны руаджы сывӕллон ахуыр кӕны дзурын. Ӕмӕ сӕ рӕстӕгӕй раздӕр куы фесӕфынц, уӕд ныхасы фӕзыны къуылымпыдзинад сывӕллонӕн. Стӕй ма нӕ хъӕуы рох кӕнын ӕмӕ фыццаг дӕндӕгтӕ куы фесӕфынц, уӕд фӕзыны дӕндӕгты змӕлд. Ӕмӕ ӕнӕивгӕ дӕндӕгтӕ раст не ркӕсынц. Ӕмӕ уый фӕдыл фӕхъӕуы дарын брекеттӕ, цӕмӕй дӕндӕгтӕ сымраст уой, уый тыххӕй. Стӕй ма нӕ хъӕуы рох кӕнын эстетикӕйы тыххӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ сывӕллоны дзыхы сау дӕндӕгтӕ куы уа, тынг хӕлдӕндӕгтӕ, уӕд уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, психологон статусыл дӕр фӕбӕрӕг вӕййынц. Сывӕллӕтты дӕндӕгтыл тынг тагъд фӕзыны кариес, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы арӕхдӕр цӕуын профилактикон басгӕрстытӕм. Дзӕбӕх ут! Идар, диссаджы гороскоп та радзырдта, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр, стӕй нӕ уазӕг афӕрсӕм. Цымӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, цы йын снысан кодтай, чи у нӕ уазӕг, уый дӕр зӕгъӕм, нӕ? Фыркъа. Овен фыркъа. Овен. Уӕдӕ фыркъайӕн абон гороскоп афтӕ зӕгъы, цыдӕриддӕр зӕгъгӕ снысан кодтат, уыдон ӕнӕмӕнг уӕ къухты бафтджысты, стӕй ма уӕ алыварс адӕмы фӕлтӕрдзинадӕй дӕр гӕнӕн ис базонын ног цымыдис Спайда кӕнын афтӕ диссӕгтӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнын. Ис хӕдзарӕй ӕрвылбон дӕр ахӕм хъуыдытимӕ рацӕуӕд мӕ ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ ма ӕрвылбон дӕр хъуамӕ мӕ хорз хъуыдытӕ ххӕст кӕной. Адӕмӕй та цы зӕгъон, мах кӕрӕдзийӕн стӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕрвылбон дӕр ныл чи фембӕлы, Уыдонӕй дӕр дӕр исты базонын, уыдон дӕр исты базонынц, ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддаг, хорз хъуыддаджытӕ исӕм кӕрӕдзийӕ. Алла, зонын ӕй, канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр горӕтты суанг фӕсарӕнтӕн дӕр ахӕццӕ вӕййын байдауц. Мӕнӕ цы ног зонындзинӕдты кой кӕнӕм, гъе, уыдӕттӕ райсын, тырнын размӕ, хи уавӕртӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын. Фӕлӕ кӕд федтай дуне адӕмы, уӕд ма зӕгъ, нӕ Ирыстонимӕ абаргӕ, чи у хӕларзӕрдӕдӕр? Зӕгъдзынӕ нӕй, Индияйы адӕм афтӕ амондджын сты, афтӕ мӕгуыр сты. Фӕлӕ афтӕ амондджын сты, ананастӕ уӕй кӕнынц, стыр тъӕститӕ сӕ сӕрты рахӕц-бахӕц кӕнынц. Мӕ цыдӕр къапеччытӕ райсынц, сӕ балхӕнынц къустӕджытӕ, цепочкӕтӕ, браслеттӕ. Мӕ сты амондджын, сомбоныл нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕнӕ цӕрынц абоны бонӕй. Абон сӕ Тынг, тынг амондджын адӕм сты, мӕгуыр сты, фӕлӕ амондджын. Йе, уыдонӕй райста цыдӕр дӕнцӕг Алла дӕр. Ой, Афтӕ цӕуыл ахъуыды кодтон ӕнӕнхъӕлӕджы Алламӕ гӕсгӕ, мӕнӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕдзухдӕр хъуамӕ адӕймаг уа хорз зондыл хӕст, нӕ ахӕм хорз хъуыдытыл. Мӕ уый ӕнцон нӕу. Мӕнӕ энерги кӕй хонынц, нӕ бирӕ хъӕуы. Энерги дӕм иуӕдӕр цӕудзӕни. Дӕ зӕрдӕ циндзинад куы уа, циндзинад, уарзондзинад у энергия. Цӕмӕ вӕнцадӕм энерги, иу адӕймагы куы бардзынц, цӕм энерги ӕрцӕуы, смаладой вӕмбайдау, вӕмбайдау, цавта. Стӕй та куы фесӕфынц сӕ уарзон, уӕд та зӕронд вӕмбайдау, кӕм байдау. Уыцы уарзондзинад хъуамӕ уа дӕ мидӕг, мӕ дын макӕмӕ хъуамӕ привязанный, макӕмӕ. Фӕлӕ кӕд иу адӕймагы уарзут, уӕд уыцы адӕм через него нӕхъӕн мир уарзыстут. Фӕлӕ тынг редко чи зоны уарзын. Обычно уарзынц, цӕмӕй сӕ хорз у сӕхиуыл, ууыл нӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ сӕхиуыл. Стыр темӕ у. Кӕд уӕм тынг интерес кӕсы, уӕд хицӕнӕй ӕдзурдзыстӕм темӕ дӕр уарзондзинады. Уый дӕр ма зон, Алма, дӕумӕ хӕтӕлӕй куы бадзырдтой ӕмӕ куы загътой, зӕгъгӕ, ахӕм абон ууыл ныхас кӕндзыстӕм, нӕ хӕлардзинады бон. О, сразу сразу дӕн кӕнӕ сразу. Алы дам афтӕ загъта, уый сӕрмагондӕй мӕн куы хъӕуы дзурын, уый тынг куы уарзын, мӕнӕ адӕмы тауын уарзондзинад, хӕлардзинад ма афтӕ дарддӕр. Махӕн дӕр уый ӕхсызгон динӕ. Дӕ ныхас йӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕздина абоны радзырд афтӕ зӕгъын. Адӕм хӕлардзинад алкӕмидӕг дӕр, фӕлӕ адӕм афтӕ сты мӕ сӕм хӕлардзинад фӕзыны, исчи тӕригъӕддаг ку мӕ мӕлын, исты низыни, мӕгуыр у, тӕригъӕддаг у, уӕд алчидӕр кӕны тӕригъӕд, алчидӕр тӕригъӕд, фӕлӕ подсознательно гайт ма зафтанадӕн, гайт ма зипнатынӕн. Ма тӕригъӕд кӕс тӕригъӕд. Фӕлӕ стӕй уыцы адӕймаг куы сыстыр вӕййын байда, ӕхцайӕм куы вӕййын байда, рӕсугъд куы вӕййын байда, алцыдӕр ӕм куы вӕййы, уже социумы ӕцӕудхӕссӕг фесты. Адӕм, хӕлардзинад уый у. Хъусут, мӕнӕн адӕймаг мӕгуырмӕ тӕригъӕддаг куы уа, уӕд ын куы хӕлӕг кӕнат, уый нӕу хорздзинад. Фӕлӕ доброта уый у, мӕ адӕймаг алцыдӕр куы уа, рӕсугъддзинад дӕр уӕнт, хӕрзконд, ӕнтыстджын, ӕнтыстджын, ӕхцаджын, мӕм сымах кӕсат. Мӕ уӕ мидӕг ма уа хӕлӕгдзинад, фӕлӕ хъуыды кӕнат, цӕй тынг адӕймаг у. Мӕн дӕр фӕнды ахӕм сон, мӕ цӕуат, цӕмӕй суат ахӕм. Цӕвиттон исут хуыздӕртӕй, ӕнӕ хӕлӕгдзинадӕй. Куыддӕриддӕр уӕм хӕлӕгдзинад уа, ницы уын рауайдзӕни. Науи та афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, хӕлӕгдзинад дӕр алы адӕймагмӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ иннӕрдыгӕй куыд бакусдзынӕ йемӕ, нӕ? Афтӕ дӕр зӕгъынц. Цӕмӕй йемӕ бакусай, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ ссарай. Фӕлӕ ма хӕлӕгдзинад дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ хуыз вӕййын байдауы. Та хӕлӕгдзинад афтӕ Афтӕ дӕр ма зӕгъынц. Уый у тӕхуды. Гӕнӕн и тӕхуды кӕнай. Хомӕ сӕ бирӕтӕ нӕ хицӕн кӕнынц тӕхуды ӕмӕ хӕлӕгдзинад. Омӕ кӕуындзинад дӕр уый мидӕг, бӕллӕх дӕр уый мидӕг ис. Адӕм нӕ хицӕн кӕнынц, нӕ. Мӕ сӕ хъуамӕ мӕ цӕмӕй йӕ рахицӕн кӕнай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы зонд. Дӕ зонд 4% йеддӕмӕ куыннӕ куса, нӕ? Уӕдӕй нӕ рахицӕн кӕндзынӕ. Адӕм фӕрсгӕ кӕнут чингуытӕ. Дзӕбӕх. Мӕ бон у мӕн зӕгъон, цӕмӕй байдауат Две жизни, Кора Антарова. Мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд алла бакӕнджен курсытӕ, бахонджен ис адӕм ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнджен. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕймаг нӕй чиныг куы фӕфӕрсын байдауд. Бафынӕй байдау. Ӕз афынӕй вӕййын. Стӕй мӕхи хӕдӕй гӕнӕн и уайтагъддӕр ма бамбарон. Хъуамӕ мын ӕй исчи бамбарын кӕна, кӕсыдӕр рӕстӕджы афтӕ дӕр ӕрдомын байдау. Ницы кӕн, иу хаттӕй бафарста, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт, фӕндзӕм хаттӕй бафарсына. Ӕз ерын фӕрсын Герман Гессе «Игра в бисер». Фӕрсын ӕртӕ Двадцатый страницамӕ бахӕццӕ мӕ бамбӕрстон, ницы бамбӕрстон адӕм. Мӕ байдыдтон ӕмбарын ацас. Афтӕ у алы чиныг дӕр. Ма афтӕ стыр кӕны адӕймаг. Ома хъӕуы тырнындзинад ӕппынӕдзух. Тырнындзинад зонд зондмӕ. Ӕмӕ хъарудзинад. О. Уӕд Хъарудзинад, ну, нӕ уый никуыд, никуыд. Ӕнӕхъаруйӕ царды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Цард нӕй. Нӕй, афтӕ зӕгъӕм ма. Ды дӕуӕн ис кусджыты къорд. Алчидӕр ӕй зоны, бизнес-леди. Да. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ адӕмимӕ кусын афтӕ ӕнцон нӕу. Ой, мӕнӕн тынг ӕнцон у. Бабуцайы ныхӕстӕ мӕнӕн кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕнӕн иу 20 азы, иу фӕндзай адӕймаг мемӕ кусы мӕ, мах кусӕм тынг уарзондзинады. Даже мӕм уже иу 10 азы чи нӕ кусы, уыдон дӕр мӕ уарзынц, мӕ сӕ ӕз дӕр уарзын. Ну, ууыл дзырд дӕр нӕй. Уыдон хатынц ме мкусджытӕ дӕр. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр хатыс? Мӕ мӕхуыдтӕг дӕр хатын. Ер ма ахӕм цыдӕр зӕгъджынӕн, иу хатт иу сылгоймаг куыста мемӕ, ӕмӕ уыдис фыр фӕлмӕн, зӕрдӕхӕлар, алкӕмӕ дӕр хорз цӕстӕнгасӕй касти, алкӕуыл дӕр аудыдта фӕлмӕн. Ӕмӕ фыццаг мӕхи нӕ бауырныдта. Хай, ома мӕн ахӕм фӕлгонц ис ссардынӕ, барӕй зӕгъын кӕнӕ афтӕ. Ӕмӕ стӕй цыдӕр рӕстӕг куы рацыдис, уӕд ӕй банкъардтон, хай гуырсӕй кӕй рахаста, ахӕм сыгъдӕг зӕрдӕзинад. Алкӕуыл дӕр тыхсти, алкӕуыл дӕр цин кодта. Зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ мӕ нӕсӕстмӕ митӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, афтӕ кӕны. Ой, ис ахӕм адӕм, тынг цъус сты. Нӕй, ӕз загътон сӕрӕй дӕр уыд сӕ уарзондзинад, мӕ хорздзинад ис алкӕмӕ дӕр, фӕлӕ цард куыд цӕуы, афтӕ ныхъхъӕбӕр вӕййы, мӕн ацы оболочка ныхъхъӕбӕр вӕййы, мӕ уый нал хатын байдауынц адӕм, фӕлӕ ис райгуырцӕй тынг цъус адӕм сты, кӕцытӕ мӕн ахӕм райгуырынц, ды куыд загътай, афтӕ. Мӕ ныхасы сӕр уый тыххӕй уыдис, ӕмӕ ир дӕу тыххӕй афтӕ нӕ фӕдызӕрдыг кӕнынц, нӕ дӕм афыссын байдауынц, ома уый мӕнӕ адӕмы хсӕн йӕхи афтӕ ӕвдисы, ӕнӕуи зӕгъгӕ сӕрд афтӕ нӕу, уый дӕ ввахсмӕ чи нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕм. Мӕнӕ раджы видео куы ныффыстон, чидӕр мӕм ныффыста, Нӕ дам ӕй бамбӕрстон, дылы дам давидам зондджын дӕ, куы дам раныхӕстӕ кӕны, байдам, куы та дам фырзондджын ныхӕстӕ кӕны, кӕцытӕй дам Зӕнӕ дам кӕцытӕй дӕн сто комментарийӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ ныффыстой, афтӕ ды дам дӕ дылы тыхст. Тынг бирӕ фӕхудтӕн. Алла, мах дӕр дӕ миддунемӕ тынг ӕввахс стӕм. Хатынӕй. Уый нын ӕхсызгон Ды ӕввахсдӕр дӕ айдӕр тагъддӕр бацӕудзӕни. Ӕвӕццӕ ныхас загътон уый тыххӕй ӕмӕ нӕлгоймаг сылгоймагӕй у зондджындӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр ӕмӕ у ӕввахс Хуыцаумӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕввахс ут, уӕ нӕлгоймӕгтӕ мӕ сӕм хъусут. Алла, афтӕ ӕхсызгон нын у, ацы райсом махимӕ кӕй арвыстай. Зонӕм ӕй, тынг ӕнӕвдӕлон вӕййыс, куысты фӕдыл афтӕ дарддӕр бирӕ хабӕрттӕ. Мӕ дын бузныг зӕгъӕм, дӕ энергийӕ кӕй рахай кодтай. Ацы райсом кӕй нӕ бавгъау кодтай, мӕнӕ студи ныррухси. Сӕгӕй дӕр стыр бузныг, Алла, срӕсугъд нӕ кодтай нӕ райсом, фӕхъӕлзӕгдӕр нӕ кодтай дӕ фӕрсы. Канд мах нӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны адӕм ныфсмӕ ис, кӕй уыдысты зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕнӕхин. Ӕмӕ канд махӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕстӕн дӕр дӕ хорзӕхӕй сӕумӕрайсом исты арфӕтӕ ракӕн. Стыр бузныг куы язониккат, мӕнӕн куыд ӕхсызгон у махӕн хъуыддӕгтӕ, мӕнӕн алы хатт дӕр ис тынг бирӕ рӕстӕг. Адӕм, Адджын бонтӕ уыл цӕуӕд ӕрвылбон дӕр, уӕ хорздзинад, уӕ уарзондзинад райхалут мӕ, уӕ зӕрдӕтӕ, уӕ зӕрдӕ рухс уыдзӕни, мӕ ӕрвылбон дӕр цӕрдзыстут дзӕнӕты. Хорайда, хой, уарайда, нӕ чи нӕ уарзы, цӕмӕн ӕрцыди? Хорайда, хой, уарайда, мӕ хой. Уыйадыл равдыст кӕронмӕ бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыста кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд уын махимӕ ӕнкъард нӕ уыд, уӕд нӕхицӕй бузныг стӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Ног къуырийы дыццӕджы. Ӕмӕ музыкалон номырмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм идар Уӕдӕ, уӕдӕ.